Hail to the new champion, Barangay Santa Rosa! Mag-ingay! Solido a kampyonato tinagunod ti Barangay Santa Rosa kontra iti Barangay Zone 7 iti kaunaan a Progreso Bangged Basketball League Inter-Barangay. Iti final game, rinisiris ti score dagiti duwa a grupo iti first ken second quarter. Awan mayat a paatiw a makapuntos. Ken nasabayan pa iti awan patinggana at cheer dagiti supporters iti agsinumbanger a grupo. Ngayon mapaman ang nadanon ti third and fourth quarter. Saanan ngayon palubos ti Santa Rosa ang makalamang ti Zone 7. Naglipas iti score 75-66. Ita a championship game. Disiplina, teamwork ken depensa tinagbaling nga estratehiya ti grupo ang nakagunod ti kampyonato. Kondisyon lang ti kadwak and support lang ti barangay captain kadawa. Ken thank you Lord ta ni kanami ti kuno injuries ken nato nga championship na gundod mi malangan. Thank you na ken ni Apo Mayor ni Cardenas ken di Bocals ken ni Vice Mayor Alan Chares ti kastoy nga shot nga tournament dito Bangged no. Dahito yan ti maikadwa a panagsango ti Santa Rosa kon Zone 7 iti championship game. So nabayag nga ararapapon mi natoy ta namindwa nga daras nga nag-rematch kami natoy di 2025. Inabad na kami ti 3 points kata itatla 2026. Kata kasi na po kata nabunot ko matlaeng. Iti champion iti 2026 siguro no sumarsaro nung atawan kata adto manan nato maangay nga barangay basketball league kata naman nga may sanak tumanan kata iti may nga para final sa po. Iti battle game para iti may katlo kan may kapat a pesto, nagsango ti Barangay Kusili West kan Barangay Sapaak. Iti first quarter, tabla ti score. Ngem naglepas tay ayam, iti score 85-91, pabor ti Sapaak. Third runner-up ti Kusili West. Second runner-up ti Sapaak, idinto first runner-up ti defending champion na Zone 7, ken champion ti Barangay Santa Rosa. Nabigbig dagiti Mythical 5 nga ida Dexter Millaret ti Zone 7, Justin Medrano ti Kusili West, Michael Bautista ti Santa Rosa, Justin Pinto ti Kabuluan, ken Edison Hines ti Sapaak. Idinto tournament MVP ni Dexter Millare, ken finals MVP ni Don Devon Peralta. Ti kaunaan na basketball league iti sidong iti administrasyon ni Mayor Pup Cardenas, ket saan lang a paset ti panagpiesta iti ili. No di ket tiyempo ti panagkaykaysa dagiti bumarangay. Dato yung tournament ket tilaeng sumali ti may nga barangay ket dagiti players nga agindeg ti nga barangay. So nga naragsak data naikanda ti tsansa nga mangi tader mangi representa ti bukod nga barangay. Nagyaman pa iti lokal a gobyerno itagtultuli a suporta manipod kada Kong JB Bernos ken Kong Ching Bernos. Iti panaglipas ti Bangged Inter-Barangay Basketball Game ket rugimetten ti Long Week Celebration ti Washington Festival iti ili ti Bangged. Siragsak kami nga mangi imbitar kada kayo amin kakailian nga taga Bangged kasamit ka probinsyan nga taga Bragan oray pay kada kiti kabangibang nga probinsya amok nga dumit dagiti umumay no kasi nga agpiesta tayo nang nangruna ket ibiyag tayo manen dati kultura iti Bangged ang nangruna iti piesta nga iso ti mawawagan nga Washington. Jessica Boreta, Balitang Solid North.